créature impassible. Lorsque l'homme pleura sa première chimère, moins impassible qu'aujourd'hui, la nature sentit frémir ses flancs de mer et voulut pleurer avec lui. Tout s'assombrit. Les cieux n'eurent plus une étoile, la terre n'eut plus une fleur, le soleil se cloîtra, la lune prit le voile, et la forêt tordit ses branches de douleur. Les couchants lumineux, les aubes éclatantes, s'éteignirent en un clin d'œil. Les brumes de l'hiver déployèrent leurs tentes, les plaines prirent le grand deuil. Le lac mouilla ses bords de son flot le plus triste. Dans la Notre-Dame des bois, les oiseaux et le vent, les clercs et l'organiste, chantèrent en mineur pour la première fois. La douleur arrachait des larmes aux abîmes et des cris de rage au volcan. Les ravins épleurèrent des mots sublimes, les rochers furent éloquents. Nous voulons notre part de la souffrance humaine, sanglotaient les vieux entre sourds. L'homme oublia son mal au bout d'une semaine. Après 40 000 ans, eux sanglotaient toujours. Quand la mère au grand cœur fut enfin consolée, presque honteuse de ses pleurs, vite elle rajusta les plis de sa vallée et mit son chaperon de fleurs. Puis elle se dressa belle de tous ses charmes, poussant du verre à plein talus, mais sachant désormais ce que valent nos larmes. Elle nous dit « C'est bien, vous ne m'y prendrez plus. Pour moi, si les douleurs chères aux grandes âmes viennent m'assaillir quelques jours, si jamais je m'y prends dans le troupeau des femmes, trop belles pour aimer l'amour, ou si, voyant mourir quelque chose qui m'aime, vivant, je souffre 1000 morts, ô nature, tu peux rester toujours la même. Je me passerai bien des pitiés du dehors. Les plateaux de colza, les blés, les plaines d'orge pourront impunément fleurir. Je ne leur mettrai pas ma douleur sur la gorge. Non, je serai seul à souffrir. Terre, tu souriras. Bois, vous ferez comme elle. Vous, les lacs, vous resplendirez. Et vous chanterez tous sans craindre que je mêle un blasphème ou des pleurs à vos concerts secrets.